Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadauhr oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi-sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel. Oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Kaselehlie maing ko. Ngehi Damian Sohn. Ngehi mehn Sokehs. I ahpw patopato nan wehin Wasa. I pahn song en soiahda koasoiepen mahwen Sokehs nin duwen ei kin rongasang ei pahpa kahlap ko oh ei pahpa. Irail ko me iang alehdi kahpwal pwehki mweremweren mahwen Sokehs, oh irail pil sallapalahr oh pil poakohng. Eri, nin duwen dahme I patohwan me tapiada, doadoahkpen elen Sokehs wiewiawi wasa kis nan Sokehs, kalipohn Sokehs. Wasa kis me adaneki nan imwin sein. Irail tepdahr doadoahk sang ni tepin piriso wiewia kokoila, kokoila oh lel wasao. A mwekid ieu pwarada. Dene ohl emen ede Ladelap, ohl en Sokehs. Ohlo kin iang wia project en wia ahl. A project en wia ahlo, ohl en Sehmen me men kaun. I sohte patohwan ia uhdahn pwungen eden ohlo, a ahd me I kin rongasang ei pahpa kahlap ko. Dene ede ohl Pohnpei. A dene sounmedewen Sokehs me mwein kumwail koaruhsie pil kin iang karonge, me dene ih me moange irail mehn Sokehs me mahweniong mehn Sokehs ko. Ih me mwomwen foreman de kaun en irail mehn Pohnpei. Ekis poadopen sounmedewen Sokehs, uhdahn ede Nihwe. Ohl Dipwin pahn meimen. Uhdahn ih men Madolenihmw. Ahpw dene sohla soanamwahu Madolenihmw, ih patohdihla Sokehs. Ni eh patohla Sokehs, ih wasa a keinek kin koukousoan ie kousapw Tomwara. Eri, ahpw ohlo kin kalap patopato pwonopwon en Sokehs pwehki eh kaun doadoahk en wia ahl, ih me kaun irail. I ekis patohwan koasoiepen ohlo pwehki Nihwe, ah peneinei lih emen me pwekada ahi tungoal pahpa. Eden liho Emerenciana. Lih Dipwin pahn meimen. Ih me apwalihada ahi tungoal pahpa. Eri liho oh Nihwa de Sounmatohn Sokehs, ira wia pirien, delen pirien ieu nin duwen koasoandien peneinei en kitail. Eri ansou me kamwekid en wiahla wiewiawio, Sounmadau kin kohkohsang Sokehs. Adene Ohnpohn kin patopato ni ihmw ieu limwahn ihmw sarawi en Katolik ieu. Ihmw sarawi en Katolik o mi wasa me ihmw sarawi en Pros mie ansou wet, Pohnpei. Eri ohl emen ede Ladelep. E kin patohsang Sokehs pah, kin patohdahdo pali ipwal. Patohdahdo oh daulih imwen Ohnpohn. Adene ekei pak e kin suk ni en Ohnpohn nah tungoal ihmw pwe Ohnpohn pwoatki lien Pohnpei, lih kaselel, ipwipwin mehn wai. Eri e kin suk oh kin pwutupwuta liho. Eri ohlo, ohlin sehmeno, nsensuwedkihda. Pwe dene kaidehn pak ehu, pwe pahn kei. Eri Ohnpohn ahpw wiahda silikou kis oh patohwanehng Sounmatohn Sokehs en patohwandahla Kolonia silikou oh iangahki Ladelep. Eri Sounmatohn Sokehs ahpw kahrehdahr Ladeleng ira seidahla Kolonia. A ni ara lel rehn police master ko, silikou ahpw wadawad oh ahpw dierekda me pwonahn Ladeleng pahn kamakam. Solahr patohwan pwuhk depe pahn wia. Ahpw pohn kei ma se patohwan ma 100 de 200. Eri irail koledi Ladeleng, dene wekididihong pohn tehpel ieu, tehpel en kamakam, pwe ih duwen me mehn semen kau kin wiewiahiong mehn Pohnpei. Sohte kalapwuhs, ahpw kamakam. Irail salihdiong Ladeleng pohn tehpelo, irail keme sang ni tikelen neh leldahdo ni tepin were. Eri kamakam pwukoa nohn uk kauwehla kilin Ladeleng. Nta kereker. Oh Ladeleng pil solahr kak ale. Eri Sounmatohn Sokehs eri wahda, kalikirada Ladeleng, ira patohla ni ara tungoal wahro, ira seiseidihla Sokehs. Ira seidihlahte inendihla wasa kis Sokehs me adaneki Mwalok. Mwalok ih wasa me ihmw sarawi en Pros mie ansouo. Ansouo, arail wiahlo lel ekiste ileisang wasa ihmw sarawi mie. Ansouo sohte ihmw sarawi. Eri ira seisei kohdihla, a Ladeleng wie sei werwer pohn wahro uwen solahr kak kanengamahiong medek. Eri mwahnakapw koaros me wiewiahlo, irail pwil arail doadoahk, irail patohla wasa me wahro peidiong. Irail pil patohwan kadehde iangarail soundoadoahko, wie weiweirongki ohlahn kili. Eri dene ih ansouo me Sounmatohn Sokehs, ohl me pil adaneki Nihweng, patohwanehng irail nek doadoahk, kitail pahn kamwaldi sang. Eri dene irail mwesemweselpeseng. Rahn kei dopowe, ohl pwon, ohl me wiahda kisinlikou, ohl me pil wia kaunen wia ahlo, kin sesehng mehn Sokehs kau sohte me pwarada. Eri e pakairkidohng kepina. Kolonia. Kepinahn mwahngih me mehn Sokehs kau me wia doadoahk en ahlo solahr pwarada. Eri pakair me kahrehda kepina mweseldihla Sokehs wa, re kin patohwan ansou dene nah secretary. Ih ahd me I daperki, nein kepina secretary. Pil emen ohl en Sehmwet. Irail kin seidihla lel Pohnpei pwe ih wasa re kin peila ie ni limwahn imw sarawi, Catholic me patopato Pohnpei. Irail lel mwo, ahpw kepina oh nah secretary ahpw aluhlong. Re peidi Pohnpei, alu kohkohlongehng Naneir, pwe re pahn daulih Naneir, a re lel kainene Nanlopo. Nanlopo ih wasa me dohlo kohla oh lopidi ie. A ih wasa islapen wehin Sokehs kin mie ansou. Ih wasa wasahn Sokehs ketiket. Sokehs sohte kin iang Nanmwarki. Ih wasahn Sokehs me Nanmwarki. Ih me re kin patohwan ni ansouo wasahn Sok. Eri, ohl en Sehmwet kau, kepina oh secretary o, sapasapallong kohlo Nanlupwur. A ira sohte wehwehki me Sounmedon Sokehs oh Samuel, Soulikin Tomwara. Samuel ohl dipwin pahn mei men pil wia ullap ieu ong Sounmedon Sokehs. Ira awidier kepina wasao, kol neira kesik. Eri eden wasao Nanlupwur. Ansou wet, sohte patohwan ihs eden aramas me sapwenki wasao, ahpw ansou me I patopato Sokehs o, William Ned me sapwenki wasao. A wasao kisin wet kis sang Pohnpei. A pahn wet a inenla wasa, kisin wasa, ohl kau kolokol neira kesik awiawih. Eri ansou me kepina oh nah secretary o lel wasa me inenlahng wasa ira mie, a Samuel kaskih kepina. Ih duwen me I patohwan, pwe I kin rong mehn Pohnpei tohto kin koasokoasoia me Sounmedon Sokehs me kaskih kepina. A mwein, a me ahi pahpa kahlap patohwan ie me I wehwehki me Samuel me kaskih kepina. Eri e lel kepina, I kamwete ni ah tungoal neh. Eri ira wukidek. Ansou ira wie eseier me mehn Sokehs kau uhdahn medewehdahr ren wia mehkot me uhdahn idipek. Eri secretary o eri dapwenda kepina. A ira ahpw kin tangatang kohkohie, pwurupwuralahng Pohnpei. Ira tangatang kohla ni ansouo, ira sohte, kepina oh secretary o sohte mwahngih de patohwan me mehn Sokehs kau, mwahnakapw kau, re wisiknaipehr, ekei mi Pohnpei, a ekei mi Naneir pil awiawi ira. Ansou me ira tangatang kohla wet, wet ieu, kapw aramas kin wet kilangala inenla wasa kahnimwen me Pohnpei o patopato ie. A kisin wet kis me mwo, ohl kau wet kilangada me Sokehs me wisiknaipeh kau patopato palio, a ira lusdilahng nan oaroahr. Ansou me ira lusdihla nan oaroahr, a ih ansou me pwihno tangpene, ih wasa dihp lapalap re wiahda ie. Mehn Sokehs kau lusdiong pohra, secretary o kadahr kepina ih ureila nan kisin dewering kis mwo. Sohte patohwan ma kumwail me pwulopwul kan pahn patohwan dahkot dewerik. Dewerik mwomwen dahwa, e kin sokalahr, war sohte kak seie, ahpw aramas kin kak ureila nan dewerik. Mehn sapas me wisik naip ko ahpw pelepene kepina kamakam suwed, mwein ih me mwein diparail kan toutou. Pwe irail mwomwen sepepen likamw mahn. Pelehsang peh mehn wai kin patohwan dismembered paliwar. A secretary-o oaroahr kohieng oh pahn pweriehla, a diarada me pil ekei mehn Sokehs awiedier secretary-o ni ewen kisin dewer. Oh ih wasao me secretary-o pil tuhwong kampe. Irail pil kemehla. A nin dokon mwekid wet wiawi, a irail mehn, irail tohndoadoahk en kepina tungoal tohndoadoahk esehdahr me ohl ako pahn kamakamala, re pahn urei pohn meden Sokehs, pepehdi de kehtik, irail urolong Kolonia. Mehn Nukuoro, ih me I patohwan wehwehki mie ansou uhdahn oh mwahnakapw en Nukuoro oh Ruk. Kaidehn pil mwahnakapw paliwar sakanakan, ira me inenen pwukeleken. Pwe ih me mehn semen kau pilada. Re soun seite a re pil bodyguard-iong kepina. Eri, ih duwen me wiawi. Mehn semen kau wehwehkier me moarmar ieu pwarada. A pil ni ansowohte mehn Sokehs kau kihpene arail dipwisoun moarmar, me wehwehki kisin moarmar en kesik kei me re diar. Lehtin kesik sohte tohto uwen me re kak diar. Irail eri tangadahla pohn Dollap. Eri re lel pohn Dollap, irail koasoke arail kelen mahwen. Mehn Pohnpei kin moarmar a re kin koasokehda takai. Pwe en doare irail ma re pahn sohpeipene, a ih wasa re pahn rukie irail kesik sang. A mehn semen kau pakairkilahngehr Hong Kong dahme wiawi, oh mie sohp kohsang Hong Kong oh Manila. Wa kisin sounpei malaulau kei lella Pohnpei. A ehu pakair dene mwein kalelehki Nukini, pwe ehu wasa me mehn semen mie oh re anahne sounpein mehn Nukini en kohdo mahweniong mehn Sokehs. Oh iei me wiawi. Irail wahdo mehn Nukini kei, irail me mahweniong mehn Sokehs kan. Mahweniong irail pohn Dollap, pwe oh pil mahweniong irail nan Sokehs. Ih wasa me I rong me irail uhdahn tuhpene oh kesik. Kaidehn tuhpene, mwein re mehn semen kau diar irail, irail kesikpene. Dene mie ansou me irail mehn Sokehs ko pwehki e sohla neirail lehtin kesik, a mie me re kadarodo nipwong, irail kohdo Kolonia pirap lehtin kesik. Oh re kohdo wasa me lehtin kesik kau wie nekinek ie, irail kemehla mehn Nukini, ohl en Nukini men me silepen wasao, irail pirap leht, a pil sohte itar leht me re pirapahda. Pwe uhdahn mwein re sohte kaunop ren mahwen, arail nsensuwedlao me kahrehda re wiahda moarmar. Eri, dene irail pil, re mihmi mwo a sopin mahwen pwoat, weren mehn semen leledo. Pohn sohpo mie kesik me mehn wai kin patohwan cannon. Eri uwen kehlail mehn Sokehs kau sohte wehwehki me kesik me mi pohn sohpo, re kesik sang nan nemwen, nanpwungen Nseitang oh Sokehs. Irail kesikdahla lel pohn Dollap. Dene mie ohl emen, ih me Aundoliriri. E doudahng nan isoupwoat pwehn kak iroirdilahng wasa sohpo mie pwehn kadehde mwomwen sohp. A I sohte patohwan me nein mehn sehmen ko tepweikilaso pil kehlail, irail kilangdahla kilang eh doudouda nan isouo. Ara kanenehiong neirail kanene nan tepin isouo. Kasikihte kalulada tepin isouo, lel ohlo pil kamwasikada ohlo, ohlo pwupwume. Eri ansouo, dene mehn Sokehs kau pilahn adahr me e konehng ren mwese keseusang pohn tepin Sokehs. Pwe nein mehn sehmen kau, dipwisoun mahwen kau, nenohn kehlailiong. Irail eri kin song kotehla damwekete. Damwekete ih dahme mi nanpwungen Sokehs oh ia Sapwalap. Eri kin pahn kote sohte kak pwe me ansouo re wadohr mehn Nukunike, mehn Nukunike dake wahrail eri kin wie seisei nan dau, sinsile pwe re ese me mehn Sokehs kau pahn song en tangasang pohn. Eri, duwen koasoi me I rongo, dene ehu pwohngo, irail kaunopadahr pahn kote wasao, irail wia arail uhnahn. Mehn pepein nda roten souwas. Irail roten souwasehdi mehn Nukunike. Irail kote dau, mehn pwihno sehse me re kotelahr. Ara pwuhd daur dolen Sokehs. Re doudou lel powe sohte aramas, pwe nan re kotelahr damwekete tangatangadahle nan. Eri irail pil pwakih mehn Sokehs kau kohkohla oh ih mwo, ih wasa re pil pwurehng tuhpene ie. Wasa me adaneki ia, nan Sokehs. Mwurin mwo, mahwen en, ma kesikpene nan Sokehs ko. Mehn Sokehs kau kohdahla mwein pil doudalahng pohn nahnalaud oh dokoula palimedelel. Mehn Pohnpei tohto pwuriamweiki dahme mahwen oh mehn Sokehs te me mahwen. Pwe ansouo, mehn Pohnpei pil anahnehdahr soangen dipwisou mwahu kei me mehn waiwahdo, soahng naip, ia, akmete, oh pilawa, rais. Re pil kihengehr mehn Pohnpei rais oh pilawa oh kahrehiong mehn Pohnpei pil ioukihlahr soangen kisin sakpwuko. Eri tohto mehn Pohnpei pil kin doadoahk ong mehn sehmen ko. Re mehn Pohnpei sohte anahne weren mwohni, ih me re anahne dipwisoun doadoahk, ren pwainkin irail dipwisoun doadoahk oh iangahki kisin tungoal soahng rais oh pilawa. Ahi tungoal pahpa kalap patohwanehng ie me dene mehn sehmen kau arail pilahno, re koasoanehdier me, re diaradahr me mehn Pohnpei kolokol kesik tohto. E wia mehkot keperiong mehn wai. Irail eri pilahnehda re pahn kin pwainkihda kesik rais oh pilawa. Pilawa mas. Mehn Pohnpei ar ioukihlahr pilawa oh rais. Kesik, kidelepen kesik re wapene. Kihong mehn sehmen kau pwe ren pwainkihda kan arail rais. Amwo, ohlo ahi pahpa kalap koasoiahkihda me dene ansou me moromoro wiawio, solahr kesik rehn mehn Sokehs kau, pwehki re pwainkidahr kan arail lih. A mwein ma re wehwehki me re pahn wiahda moromoro, mwein re sohte pahn metkihla neirail kesik. Oh ih me mehn Pohnpei kau sohte wehwehki uwen kehlail en nein mehn wai kak kesik. Me re kak mihte nan nehnamwo, kesikdahla lel pwoht. Re mwein lamalam me ih kisin kesik me re kin kesingki me kesik reirei kan, ih uwen kesik me re pahn pali. Ni arail diaradahr soangen kehlail en mehn samin kau kesik ko, ih arail wehwehki me kaidehn mahwen pahn mengei ieu ong irail. Kahrehda mehn Pohnpei sohte me poakehla mehn Sokehs kan. Pwehki ekei irail arail kupwurarail ehu soahng, arail kupwuren ekei mehn Pohnpei me mwein mehn Sokehs kan me nohkin de sakanakan. A ohl etemen me mwein pwehki Sokehs e wia, ia, Nanmwarki Sokehs e sounkawad emen. Lepin mwar Madolenihmw kelehpw me seisang Madolenihmw oh seidihla. Ahpw e seidihla, mehn Sokehs kau solahr mi Sokehs. Irail mihmier nan. Solahr mahwen wiawi ni oaroahr. Pil solahr mahwen wiawi nan Wolo. Pakete ieu me re mahwen, ia, nan Sokehs. Nekite nek. Ahpw ie rukuruk sili nan Wolo oh koasokoasoane ia mwomwen arail pahn pwurodo. I patohwan rong me nan pein Kiti, ia, Soupwei, ohl takaio, ih me kamatarakada irail en madamadau en irail mehn Sokehs kau ren pein pwarodo. Pwarodo, pwarala rehn mehn samin kau. Pwe solahr mehkot re pahn wia pwe re pahn sohte kak pelpelian irail kohkohla. Ih me kahrehda mehn Sokehs kau pein pwarala. Oh second boat-ki pein irail. Mwurin mwo, mehn samin kau rapahki irail koaros me kasikihdi kepina, oh me doahkehki pehrail, kelepene paliweren ohlo, oh kemehla nah secretary. Eri dene, irail ko me irail saliong ni tuhke komwin laid, oh kasik irail kemehla. Irail me wie dipw kau. Eri mwurin mwo, mehn samin kau pil sohte itarki kalokolok me re wiahiong irail. Irail kihpene arail peneinei koaros oh kalipairaillahng Palau. Eri nin doken kalipilipo, irail re pil sip Iap. A re kin sip ni ehu deke, ni ehu deke en Iap me re kin weweirada phosphate, mehn wia koiasi. A re pil kihong ohl me mehn Sokehs me re ieiang sohpo en pil doadoahk erein arail wie peipei wasao, sohpo peipei wasao. Oh irail douluhla Palau. Irail kohla kousoan wasa kis me adaneki Aimeliik nan Babeldaob, Palau. Dene wasao ih me keren duwehte Pohnpei pwe mie kisin komwin nahna, oh e kin kalap keteu. Wasa teiko sohte nohn, Palau sohte nohn kalap keteu duwehte Pohnpei. Eri nin doken arail koukousoan Palau, a ohl mwahnakapw koaros me kehlail kak doadoahk, re kihiraillahng, ia, Angaur. Pwehki Angaur mie wasa me re kin weir phosphate, pil wiahda mwohni mwahu ong, ia, business en mehn, ia, samin ko. Ih wasa me ohl akau kin wie doadoahk. Eri dene, e pil sohte pwarei, pwe mwurin nan, mwurin sounpar depe sohte reirei a mehn Sapahn leledohng Kahndeket. Eri ni arail leledo, a re pil esehda me mehn Pohnpei kei mihmi ang, ia, Aimeliik o. Eri irail idek rehn mehn Pohnpei ko me re men, re soh men pwurodo nan sapwarail. Eri kerehng irail koaros, pali moron en irail, men pwurodo, oh irail pwurodo. Ihte peneinei tehieu me sohte pwurodo. Peneinei me last name ki Stone. Irail mihmi mwo oh kadaudok irail mihmi Palau lel rahnwet. Ekei irail patohdo Pohnpei. I pahn, me I wehwehki, peneinein Sounkopwung, Ni Konto, Johnny. Irail me malaulau kei me patohdo. A pali mwurin irail patopato Palau. Ansou me mehn Sokehs kau pwurodo, irail ahpw wehwehkihda me solahr sapwarail. Pwe ni ansowo, ni doken mwekid pwukat e wiewiawi a mie melimel me leledohng kahn dekeht. Kauwehla dekehn likin Ruk, dekehn likin Pohnpei. Oh kahrehda anahn en keseudahn aramas pwukoa ren rapahkihdo arail mour Pohnpei. Mehn sehmen kau eri kihong irail ren soandiong Sokehs oh sapwenkihla Sokehs. Ih me kasansalepe ni ansou wet, kousoan en irail ko me patohdo sang Ngwetlok, patohdo sang Sapwuahfik, patohdo sang Mwekil Pingelap, ih me sansal lel rahnwet nan wehin Pwahpwahlik. Eri, mehn Sokehs kau eri kamaramarpeseng Pohnpei. Wasa me I wehwehki me palimaron en irail kousoanla ie, wehin Kiti, wehin Nett, oh Palikir. Ih me mie sansalepe mie rehrail ansou. Ih duwen me I patohwan, kumwail en mwahngih me ih duwen me irail, ahi pahpa kahlapo wehwehki. A mwein dahme mehn wai kau pahn mahsanih de patohwan ma, a pahn kak weksang dahme I patohwan. Kalahngan en kupwuromwail. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.